pasti mapapang. Pidan jani kéto aku, ci, ci, ci. Timpal. Macicing. Sira menawi semeton niki kayun ngelah kurenan bagus niki. Déwa kangguang, niki nak barang bekas. Ini caru, ini tinggal kita. Aman, cang, aman. Iya, Ibu. Nah, sengken, sengken. Luar biasa. Tepuk tangan, tepuk tangan. Wah, iya. Né mara gumi wayah. Biasané dingin di tumben lah sublung ini. Segera Pak Profesor Doktor Nyoman Kecot bagus. Sing bani ya, pemekel tuh sing bani. Sehat. Merdeka. Bongkos ngaba rokok. Kondén lah kok ngejit gitu. Di duang bongkos ngomong pis, pis. Nyaman pis, Belanda. Kepala Belanda pimpinannya. Tapi luar biasa, semua. Akhirnya titiang polih ngayah niki ring ajeng Ida Betara, kita kalau wénten karya sekali niki luar biasa. Tepuk tangan untuk kebersamaan kita sama-sama. Seinget dadi pragina marang penda man mriki nih, sing nyamané I Dedi nelpon nih, nih paling makelo ngamprah pragina nih. Patut sabar Pak Prof, nggih. Ada nak mesen pragina uling 6 bulan ini. Uling 6 bulan, waduh, Dedi nelpon. Apa, ngayah, pucak kulit kembar, pidan, bi 6 bulan ya. Wih, bi 6 bulan? Oh, nak rapat panitia nih, tanggal kuda, tanggal 31, tiba-tiba bin 3 bulan ini, bin nelpon, ngap, ngap. Tanggal 31, nah, ingat, bé 2 bulan bé nelpon, "Ngap, Ngap, tanggal 31 bulan lalu, ngapa ada 20 hari lalu nelpon, sing tidak ubah tanggalnya." Tanggal kuda, tanggal 20 hilang, sing idang, tanggal 20 ragu mén, bagaimana? Tanggal 22-nya, nah, tanggal 22 jadi, tanggal 22, sing idang asal jo, mau misi acara apa? Tanggal 26-nya, nah, kanggoang tanggal 26. Harus jemah acara TV kadung betampi to. Ku beli yang betako malunan to. Masa duit itu di sini mau betako cang jumah. Tapi astungkara, ngiring Ida Betara niki, sané mangkin galah luar biasa. Mari kita pertebal, mari kita pertajam semangat spiritual kita. Nyaga kawinan Ida Betara. Gumi Sakti ini pura paling sugih Pertamina ngelah. Ida Betara menang ke Pertamina. Circle K lah. Wih, lengkap. Dini kan majalan uling kaja, motoré ngesap ngerem tangan, jalan idian motor. Dini motoré biasa turun kasta nyerot. Yang gue berpikir pecalangé, Pak. Uling tanggung tanggung jago. Proses tuh kan. Jago masalah, nggih. Biko parkir ngapus siapin di muka diajak, diajak. Oh, jangan parkir sambil ngajak gitu. Masih bisa bahasa halus tuh. Diajak, diajak. Terima kasih Bapak Jokowi sudah. Nggih, nggih, Pak, nggih, nggih. Pak Profesor, berapa, Pak Prof? Sing bani ning sing musik. Ané lén asal sakti nya ning sing musik. Sing 300 lah pasukan. Yén né nemén répot urusané. Makanya niki Profesor Doktor I Nyoman Kecot Subandra. Guru besar ilmu alam gaib. Sing bani jan itu. Asal koné teka lo, Ngap, roko. Oh, biasanya yén ada teka pasti dia roko, yén teka, dia roko, dia raga sing bisa meroko, bang roko. Pecah banget gitu, jam supe, wah, sarin canang gitu, kena makan. Pasti nak masak-masak, punya mak pecah, ada pes mau pelintir gini, loh. Lu demen yang Latifah, tapi ini hebat. Biar Nyoman gini, ajak motor nyambung, tiang lah panak rumah. Nyambung sing ajak motor. Boleh sambil main HP yo. Zaman jani kebanyakan orang kita itu ajak komunikasi kéweh. Tapi akhirnya niki cerik-ceriké tuh semangat, panak-panak jani cuma kéweh. Lah panak dua. Oh, hidup bang lampu nih. Pedang. Mana pedang yang ngigel tuh? Mana ngigel? Mana suluhin muatnya bang ada gitu. Nah, gitu. Mana? Center mau yang ini. Woi, Bapak, jualan, jualan. Mama, jangan sana, Pak. Udah scroll deh kamu. 2 menit, 2 menit, 2 menit. Lampunya kena. Kena, kena terus. Rapi pulang. Lantang kabarné. Dini yang di tengah-tengah. Lantang kabarné. Dini kan dini. Pang mana? Umur cangé pang mana? Bona, bona. Ini rada negak, itu sampai kuburan masih andus ini. Pak Pro, Pak Pro. Kemarin rajin Nyoman ke salon. Rajin ke salon kan mandi lumpur. Nah, mandi susu yang mandi lumpur. Itu mandi lumpur itu. Bila nunggu au buka tahun baru aja tinggal di belakang mercon gitu. Meledak, pluk, gitu, makanya serem gitu tadi. Boleh. Tuh, kan. Bakal iya, iya, nyambung aja motor, iya, panas, jadi motor sih nyambung. Mengingat zaman jadi generasi Z, beda generasi milenial. Jadi generasi Z disebut dengan Gen Z, generasi Z. Motor sing karuan aja motor deh, boleh kan motor. Pesawat sing panak jadi panak sapi asli. Asli ya. Tapi mau bilang karena beda ukur melahirkan namanya hepatitis, hepatitis A, kena sakit kuning. Mungkin ini dokternya ngomong, "Ngap, Ngap, Jangan dikasih ASI anaknya ya, jangan kasih ASI, kasih susu saja. Wih, paling dia ke supermarket kalau susu saja sebenarnya. Mana ada susu bendera. Nggak ada susu saja dong. Susu apa dari, Bang? Susu sapi, Bang. Nah, jangan beli susu sapi. Panjang motor itu gua makan deh. Sapi tuh. Makanya kéweh ajak ke pura tangkil, ajak ke Pura Dalem, nepuk patung Rangda, patung apa itu, Pak? Rangda. Kok delik dia? Dia mungkin ada masalah di keluarga, Pak, gitu. Nggak bisa ya patung Rangdanya diganti sama Doraemon. Sudah soleh pada kita. Makanya raga niki perlu menjaga adat budaya, menjaga generasi muda. Kéngkén carané, mari kita tanamkan melalui seni-seni yang ada. Kita pasti akan menjadi generasi yang paling bermanfaat. Ajahin gambar, ajahin ngigel, ajahin magending. Tuh, gitu nak pidan. Makanya pidan ugan cenik iraga bahan hasil mapakpak. Pidan jani ketuang gigi. Yén pidan sing, ketelun tak ada bisa masikat. Dakin gigi dadi basa gedé. Ah, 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 kita lagi sini. Ah, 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 ah. Jangan. Bapak jadi pada gitu. Ah, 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 amat, Pak. Karena pas ini berpengaruh besar. Makanya pidan nak apa, nak cenik-cenik niki, ulung menggeledak kalau bisa berjalan tak, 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 tuh, ulung. Dia ke puskesmas, soléhin pas. Pas soléhin. Dia ngidang, ada yang tunggu, bapak umurnya isi mantra, oh, cicing nyongkok di luar. Cicing nyongkok di luar. Nah, di sini, saketuh, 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 tempel, sing sah. Di besar sing sakit. Mantra nang guru pidan. Makanya bang pas. Dia jelema cicing. Makanya jani nak soleh-soleh guminé. Jani nak ngelah cicing melenang, ya nak ngelah cicing pidan. Ya nak pidan ngelah cicing, cicingné ubuh, ongkoné nyaga, ya pules di kamaré. Jani ya balik, cicingé makandang, ya melebang. Lo rumah jani pada tongos, ada papat lah cicing gedé-gedé. Cicingné ngamah ati dengan kilo, besik-besik. Awai dengan kilo, dengan kilo. Kali yang minggu, itu ati, ya kanggoang pindah. Kadang-kadang Pakdé, pindah jebak di sini. Wah, pas buluné. Oh, bener, Pakdé lengar, pindah sama Pakdé. Boleh koplar lah ini. Cicingné gembrong, ya koplar. Ya ngamah pindahné. Soleh jadi. Boleh cicingné madani Frankie, panahné belotot. Yén pidan nak ngubuh cicing nika, nak ngubuh cicing nika, ngoyong di muka rumah. Di muka rumah, ayo. Sing mategul, jadi kalau mategul karena pas kalah di muka rumah. Asal ada nak teka, nguling di kamar, kena bedingan, tamu apa timpal, apa bos nih, apa musuh, uli kongkongan cicing. Yén ada tamu, cicing ngongkong, kan. Tamu. Yén ada nak betawangan lén. Timpal. Mau cicing. Yén ada nak ngirim penyakit atau bebaya atau desti atau bepasangan, sandikala cicing ini. Cetik desti bebaya sandikala. Yén tengah peteng cicingé keraung-keraung, nak muruk liak. Asalnya nak muruk liak, udah jam 10.30 cicingé keraung-keraung, pada jam 5 muruk liak. Tapi yakin ini muruk liak, kisut liak. Dingin di pacung. CCTV nih. Yén cuma jangé dadong, jangé orang yang muruk liak dong, sing mati. Nengken sétra misi pintu gerbang ya. Itu muruk liak dari pulau kunci nah. Yén ada nak muruk liak di perempatan, yén jani muruk liak di perempatan sing mungkin lampu merah isi. Mikir ngereh ini keprit, keprit, lampu ini mesti yo kiri-kiri. Bercanda. Yén ada nak muruk liak, cicingé lén, lén. Muruk liak, asal ada nak mati liwat lén mungkin. Bangko. Kéwala yén ada cicing ngongkong. Ketampling motor. Ada nak ngabo MS, wah, cicing lewat. Cicing tampling emek. Artinya aja cicing, cang. Ci milu gedé, ci. Yang perkenalkan niki penabuh cangé, apa dan sana? Sing. Ru, kenapa lu? Kenapa dan? Madu Lingga. Madu adalah manis, Lingga adalah menara. Menara yang begitu menjadi cahaya yang memberikan sebuah cahaya. Madu Lingga. Ini pemain keyboard yang kenalkan namanya Wiwit Setiawan. Ini pemain keyboard yang ini uling di Banyuwangi, Jawa Timur. Asli Hindu Alas Purwo, bapané mangku tapi sampun almarhum. Ragané calon mangku tapi mangkin sampun ngoyong di Karangasem duda. Sira menawi semeton niki kayun ngelah kurenan bagus niki, dewa kangwang niki nak barang bekas. Tapi masih lumayan nih, bagus goyangannya. Tapi kangwang nak di jauh, ampun pampan ngesunat, pun bawa barang. Kayak niki maksudnya bengkok asah kok. Main sekarang nih. Kidiang ibu ini mau. Sing ke dalam saja no. Dalam sekarang nih. Bobo ada, kunan sing lah daripada ci muda sepirit terus kok. Apa muda sepirit? Muncul. Terus daripada tuh, dia jadi muda, dia jadi muda. Cuk, cuk, gitu. Ayo, muda, muda. Ada kejadian, cuk, muncul. Wih, hebat, generasi hebat. Kena mesangi rasanya.